Bilag iti kararag ng magsagkang bigbigan tayo nga kiapo na imbag. Kada tayo amin nang nangro na pa'y kadagiti magkasangay tila itinugundawat. Madaydayaw ka apoy, tantalit ni tanapatag-anagan mo. Bigbigan may apo upod no nga nakain imbag ka iti biyag tunggal may isa kada kami kat iti day tinagundaway. Lord God, at kami nga si Papakong babae at kamang ken ka. Lord God, dawatin mi apo iti parabon mo para kadagiting agkasaray, naging bag ka apo, tinyeg mo kadakwada, tinagpaydo mga pintas, ti salon at daman putok-tok, aging gana iti dapanda. Lord God, ni Jeric, Lord God, unos ti mano nga, tawtawen nga kay aywanan, kat apo, nagdakkel nga parabon mo iti day timagundaway, kat nadanon namanen, tinapanagkasangay. At Lord God, day tingorin dawatin mi apo, manipod tuk-tuk, aging gana, dapan natin ka pa ng protekta. Lord God, manipod apo sa mo likod sikigan na. Ket Lord, sing ako maapo ti mangalad ken kuana, nyaman ti mapasaran na wenno nyaman apo iti papanan na. Ket Lord, dawaten mi apo iti protection mo ken kuana manipod tuktok aging gana iti dapan na. Ket Lord, dawaten mi apo nga bendisyonam nga dumakkel ko man iti nga ubing apo ket mabigbig na ka. Dumakkel da iti nga ubing apo ket Lord, nga daan ti buteng ken ka. Kaapo, inkoy no nam ti sa apo, na awan ti buteng ken ka, kat awan serbi na iti panagbiag mi. Ngem Lord, dawaten mi ti day tinagundaway, dumakkel day ti nga ubing apo nga dabuteng ken ka. Tati panagbuteng ken ka isot pagtaudan ti pudno kinasirib. Kastantumet Lord God, ti pamilya na ti siwabakal nga pamilya Lord God, manipod kini papa na kini mama na apo instrumentum ida apo para kini tinubing nga magpadakkel. Lord, agyaman kami itipig sa ken kired ngayon paay mo ti inaldaw-aldaw tapno ti hasta maiwanan da apo nanapnon ti rag-o ken ragsak nagapo amin ken ka Lord God ken kastamet apo itiday ti maguntaway agyaman kami kini Ate Shirley kanadanunan naman apo itin na panagkasangay oray man pay apo intong bigat Lord ngam itata dawaten mi ti parabon mo Lord God, tagtultuloy apo nga kinaimbag ken kinamanagayat mo ti tunggal may sa kadakwada ng nangruna ken kuana. Ket Lord, pabilgam ti pamati na. Ket Lord, aramaten day ti nga kabsat nga baging blessing mo, channel of your blessing Lord God. We thank you so much Lord for your goodness and faithfulness truly Lord God, apart from you we can do nothing. Lord, even for the food that we are going to partake, Father, I pray that you may bless the food Lord God, for the nourishment of our physical bodies. In Jesus' mighty name, we ask all these things. Amen. Happy